think you should. Y muy buenas gente de YouTube, ¿cómo están el día de hoy? Espero que estén muy bien. Bueno, en esta ocasión les traigo un video tutorial de cómo descargar pack de efectos de sonido para sus videos. Bueno, no sé si se habrán dado cuenta que muchos youtubers famosos en la comunidad usan efectos de sonido como golpes, estrellamientos, música así rara, bueno, todo eso. Y pues bueno, me la pasé toda la tarde descargando un pack de efectos, buscando efectos, los efectos más comunes, y bueno, ya se los traigo aquí. Y bueno, lo primero que van a tener que hacer es irse al link que les voy a dejar en la descripción. El link los va a llevar a la página de Mediafire. Lo único que tienen que hacer es descargar este archivo que dice pack de efectos de sonido por June Master K. Bien, le damos en Dual y se nos va a empezar a descargar el archivo. Bueno, yo pausaré el video y en lo que cuando se termine de descargar lo volveré a poner. Bien, una vez que ya se nos haya descargado el archivo, nos va a dejar un archivo RAR como este, pack de efectos sonido por June Master K. Bueno, lo que tenemos que hacer es seleccionar el archivo, darle clic derecho y extraer aquí. Bueno, en ese momento se nos van a empezar a extraer todo. Nos va a dejar una carpetita como esta. Bien, lo que tenemos que hacer es abrir la carpeta. Y aquí van a encontrar otra carpeta que dice desencriptar efectos de sonido por June Master K. La abrimos y aquí encontraremos todos los efectos de sonido. Está súper padre. Bien, en un momento voy a reproducir todos los archivos para que escuchen qué tipo de archivos son. Vamos a darle reproducir. El primero es este. Es música así como de actividad paranormal. Está muy padre. Luego este, alerta. Está padre. Ametralladora viene de este. Chan, música de misterio. No, este también está padre. Disco rayado, efecto de alarma de alerta, risa troll, golpe, música de suspenso, está todo muy padre. Este también está muy padre, el padrino es un efecto muy buscado. Este también está padre. El Pump It Up Kids, este también está muy padre. Este también está padre. También viene así muchas cosas. Gay, este también está súper padre, es de mis favoritos. I believe I can fly. Este también está padre. Bueno, en realidad todos estos efectos están súper geniales. Son 45 elementos, están todos en formato MP3. Y pues bueno, eso fue todo en este video. Espero que les haya gustado. Suscríbanse, denle like, comenten, compartan y pues nos vemos para el próximo video. Nos vemos.